Shalom. Hurian itu hata satu kinari neng masuk ma prosesi ni perhalado rap dohot iana kota na neng maka tidak kon hapor siaon alani hupangido hame maharadiota asa jongjong mahita saluna jongjong mahita. Mau lihat hudul mahita. Tes. Salam. Huria hinopok ni Tuhata Yesus Kristus pinuji madebata ay ditopot lubang son ala holong ni rohana tulong mana tinoppanay alani mga sahon holong ni rohani Tuhani parhalado pasahatot Tuhan musalu naruas ni Huria. Selamat hari Natal. Dami ni debatama saur tuhita saluhuna. Mga sahon holong ni rohani Tuhata Hami pe dohon nami ma di pesta Natal na padua honon. Selamat hari Natal madihamu parhalado nami. Sumurung do las ni rohatta sedarion memestahun pesta Natal padua honon. Ala tongon diari minggu no aing pesta padon ta pestahun. Sai diguhi Tuhani mari kita asine rohana. Ala nunga gabe daging hatai dalam maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Nunga huidahami hasangapon nai. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan Atong las marohatta dal marulupuluk majakon rajata si peluai marede mahitasian edeta nomor 105 ayat sada 1 ayat 3. Marende masudi
Marhite-hite guarni Dewata Ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadian atau pelangit dohot tanaon. Amin. Dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tongan hitaon. Jadi huidahami mahasong hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Guk asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami aman ni Yesus Kristus Tuhan nami na tu di huta Bethlehem. Saya pinuji magwar mo na badiela nang ditikir ho hami bangsom. Dito gutogu horo hami sian hahulomon tu hati uron. Jala di parumu horo hami na holang siakko gabe saur mo sedohot ho. Guk halalas ni roha rohami alani. Saya jalo mahamalateon ni rohanami nang tinopok mu. Marhite-hite anak mi. Amin. Maredehita senedetan nomor 40 ayat 2 dohot ayat 3. Pati ni Dewata di pesta Natal paduahon imana tersurat di Yakobus bidopat ayat 7 dohot ayat 8. Atong olohamu ma Dewata alohamu masih bolisi dungi ma porus mai bana sian hamu pajonok hamu ma tu Dewata dungi patonohon nama tuhamu payas ma tangamu na hamu akka pardosa jala pabotor marhamu hamu akka namar dua roha. Atong rak mangirugugu mahita sian Tuhan Dewata. Ale Tuhan Dewata, saya pergugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Maredehita sian deta nomor 56 ayat 2 do ayat 4. Alaya sahotro hanami marhapor si Allah manggotapon na sado-sado hapor tibion. Asahu pasahat tami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Songono do hatani Tuhan Jehova. Nunga dar sahi hoa merhitisian akka dosam. Jalan nunga diolo Jehova merhitisian akka hajahatomu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka panglausim alani hadiriyokku. Jalan dangbe hupai ngot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Maret dehita senedeta nomor 52 ayat sada dohot ayat 2. Hata ni debata tur epistel di minggu jala pesta Natal peduahon sedarion tersurat di Yesaya bidu 52 memukasian ayat itu satu ayat 10. Lehet nai di atasnya kedulu akapat ni parbarita nauli napa tu begehon harameon nama maritahon barita nauli napa tu begehon hatuaon nama dok tu sion di batam do bakit raja. Suara ni jolma parhalmu, akka di pangiar be suara narap marolop-olop, ay adobohi be di ida nasida, molomulak Jehovah tu Sion. Pangiar ma suara munarap marolop-olop mahamu ale akka pasi-pasi ni Jerusalem. Ay nunga merpengulai rohani Jehovah mida bangsona, nunga di palua Jerusalem. Nunga pola di patol-tol Jehovah tanganna nabadiai di adopan ni saluhut bangso barbegu jadi saluhut ujung ni tanoon marnida hatuang di batata ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nopeopsa amin. Maret dehita senedeta nomor 47 ayat 2 dohot ayat 3. See
Tah tidak koma hapor siautai songon nah hina tidak kon nidong atas hapor siaut di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pergugu na suatu dosan na tuma palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean setor di perbadia ad dorang sohabubuhan ido tuhata nat maun na bernit di panghuman ni silatus nama te terpajal luibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dot hasesan ni dosa dot hatain na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dot dihanguluan na sorasuda amin. Shalom. Tabigi majolo titing namasa di bagasan nasa mingguon dohot nanaing si pamasaota tuminggu nanaing ro tapai hutihut ma. Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Pesta Natal Paduahon. Parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus dengan topik gabe daging mahatai firman itu telah menjadi manusia. Yang kedua, baptisan kudus. Pada minggu hari ini di kebaktian siang pukul 09.30 dilaksanakan baptisan kudus untuk 8 orang anak, 2 laki-laki dan 5 perempuan. Baptisan dilaksanakan setelah khotbah. Yang ketiga, menyaksikan iman. Pada hari Minggu ini dilaksanakan menyaksikan iman. Maka tidakon haporseaon kepada anak-anak anggota jemaat HKBP Singkawang yang sudah belajar tahun ini sebanyak 14 orang, 8 laki-laki dan 6 perempuan. Acara lepas sidi dilaksanakan setelah baptisan kudus. Setelah ibadah, anak-anak yang sudah sidi bersama orang tua menerima perjamuan kudus. Yang keempat, persembahan khas Natal. Hari ini kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan khas Natal gereja kita. Marilah kita memberi dengan sukacita. Yang kelima, acara jam 00. Untuk acara jam 00 tahun baru keluarga dapat diterima melalui Sintua Wek atau pemandu jemaat hari tahun di kebaktian Minggu dan Natal tanggal 26 Desember 2021 hari ini pada siang ini. Persembahan jam 00 dapat diserahkan melalui amplop yang sudah disediakan. Yang keenam, Natal Okumene Kota Singkawang. Pada hari Selasa tanggal 28 Desember 2021 diadakan perayaan Natal Okumene Kota Singkawang bertempat di Balerum Pemkot Singkawang masuk pukul 17.30 WIB. Diharapkan untuk kehadiran anggota jemaat HKBP Singkawang. Yang ketujuh, jadwal perayaan. Ibadah akhir tahun Jumat 31 Desember 2021. Sip pertama berbahasa Indonesia masuk pukul 14.00 sampai 15.30 WIB di gereja. Sip kedua berbahasa Batak Toba
masuk pukul 18 sampai 19.30 WIB di gereja. Ibadah jam 00, Sabtu 1 Januari 2022 di Bagastabe, acara disiapkan oleh gereja. Ibadah tahun baru, Sabtu 1 Januari 2022, sip pertama berbahasa Indonesia, masuk pukul 07.00 sampai 09.00 WIB di gereja. Sip kedua berbahasa Batak Toba, masuk pukul 09.30 sampai 12.00 WIB di gereja. Yang kedelapan, dukungan doa. Kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-10 Sion. Yang berikutnya nomor 14. Anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 26 sampai 31 Desember 2021 sampai 1 Januari 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam kitab Amsal pasal yang ketiga ayatnya yang kelima, percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Nama-nama yang berulang tahun, baik kelahiran maupun pernikahan, boleh kita lihat di slide yang ada di depan maupun di warta yang sudah dibagikan lewat WA group di WA masing-masing. Untuk keuangan, pemasukan, pengeluaran, dan rekapitulasi juga kita bisa dapat lihat di slide yang ada di depan. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Marilah kita berdoa. Ale Tuhan debata nami na marhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujian dohot hasangapon mardongan mauliate mahu pasahat hami tujolom. Disiala asini roham na madongani hami umbahen boy hami ronu waeng tujolom. Ale Tuhan perdenggan bahasa pasu-pasu mahami sude ruas ni huriam imana naing marparsaoran dohot homar hite-hite permingguan nami sadarion asa gabelas ni roha di hami jala hasangapod di goarmu di bagasan sadarion Tuhan di patu pahuriam do padidion nabadia tu aka poso-poso asi roham ale de bata say pasu-pasu masude yanakon ni huriami asa gabe yanakon sioloy ajar dina tua-tuana jalagabe anak dohot boru na mabiar mida Jahoba pargogoy sude akan natorasna lehon hahipason gajang ni umur dohot aka rejeki asaboy di parmudu-mudu nasida yanakon nasidai yanakon na pinasahat nitu nasida asiroham Tuhan suang-songon nido aka yanakon ni huriam nanang makatidakon haporseaon manang lepas sidi gomos Tuhan hami mertangi yang pasahaton nasida sude tutang amuna badiai homa nama masu nasida asaboy hot haporseaon nasida jalalam bertumbuh haporseaon nasida gabe bohal nasida laho madalani ari-ari ningolu nasida pargogoy sude natoras asaboy mangajari dohot mangaleon akapoda na denggan tu nasida di bagasan las ni roha. Tuhan Yesus mauliate mahu pasahat hami tua dopan muna badiai disiala pangaramotionmu di hami ganup di padauho aka persahiton sian hami terlumo bima di masa pandemi COVID-10 sion pos dorohan nami naramotanmu hami tujoloan niarion jalalehon di hami tod di pangoloy asaboy hui uton hami sude aturan na pinasahat ni pamareta nami asa makorhon hahipason pargogoy hami Tuhan. Tuhan Yesus disadarion neng pasahaton nami mapilian nami tukas Natal buka maroha dohot pikiran nami asaboy hupasahat hami di bagasan las ni roha. Ali Tuhan Yesus dia kadongan nami na marulang tahun baik kelahiran maupun pernikahan di mingguan pasu-pasu manasida tabay akasilas ni roha tu nasida asaboy nasida marlas ni roha gabi marsangap goar muna badiay pasikop matuhan las ni roha nasidai
asalam tabbalas ni roha nasida di ngolu nasida be. Tuhan Yesus ramoti mahami sude ruas ni huriam, mulai sian namet-met sahat di rodi nama tua. Lehon gogo dohot hahipason tu sude ruasmu. Tua kaya nakon nami na marsikola mulai sian tingkat TK, sahat rodi perkuliahan. Ajari jala lehon bisuk tu nasida, asa boy di huton nasida persikolahan nasidai. Gabelas roha nasida dohot akan natoras nasida be. Tua kaya nakon nami na mga luli perkarejuan patongon matuhan sesuai tu bakat dohot parbinotoan nasida. Pos dorohan nami Tuhan, tuya nakon nami na mga luli sirokap ni Todi. Alia mang nabasa asiroham patudu matuhan sirokap ni Todi nasidai. Asa boy membentuk sada keluarga na mabiar mida Jehovah. Tuhan, rodo hami maporus tua dopan mula homangido asi-asimi tu keluarga na sodapot dope aka pasu-pasu marhite paria na konon. Buka matuhan pitu ni asi-asimi pasahat mapasu-pasu mi. Asalam tabalas rohana sida di keluarga jala hasangapon ma di goarmu. Pasu-pasu matuhan sude program ni huriami. Pasu-pasu sude aka pelayan dohot sude ruasmu. Pasu-pasu mahatam nanain di pasahat ni naposom amang padita nami. Asa gabe marbungaran hatami di ngolu nami. Pasu-pasu matongon dohon amang nami padita. Asa margogo lehon mabisuk asa boy pararat hatami. Jalataba mabilangan na porsea diho. Tuhan, pasu-pasu masude ruasmu. Pasu-pasu perkarejuan nami. Keluarga nami. Pasu-pasu sude nahu haholongi hami. Dohot na makaholongi hami. Dinanaing mulak pe hami siyan bagas mon, ramoti hami sude, asasahat hami tu bagas nami di bagasan hahipason, dohot las ni roha. Ali Tuhan, data mahami mangido si pangidoon nami, alamar lauk dosa dohami. Alani Tuhan, urasi mahami sude, payas mahami siyan dosa nami nahula ahimi. Asaboy hujalo hami dobe pasu-pasu naneng pinasahat mi tuhami. Marhite Tuhan Yesus Kristus, upasahat hami matangyang dohot elik-elik namion, mauliate madiho. Amin. Nang marsor mahita doa hatani debata jumulo tapuji Tuhan tamarite nomor 56 ayat sada dot satorusna. Martangyang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Selamat Natal madihita saluhut na. Di hamua kamanami dohot inanami, maradu sudi hita na marlas ni roha di perayaan Natal na padua honon
dia kaya nakon nami na naing makatidakon haporsiona di bagasan sadarion suaksoni nang tuhamu akan natoras na mabuan ianakona naing majalo padidion na badia mangguhi parsauratan ng lasni rohata di bagasan sadarion ima hatani tuhata na gabi jamita dihita sian Injil Yohanes bidusada mamuka sian ayat 14 rodi ayat 10 hujaha madihita songonoma hatani tuhata gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi widahami ma hasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasian amay guk asiniroha dohot hasitongan di hati dako si Yohanes doibana ainin nama od doibana nahudoki narosia pudiku jumolo do ibana adoksia nao ay perjuluhiat doibana Aisian hamoraon na do saluhut hita majalo ima asiniroha na somar namotok ay marhiti sian si Musa do dilehon anggo patihi alai hinorhon ni Jesus Kristus do majadi asiniroha dohot hasitongan dangdung adong namarnida debata anak sasadai na diapuan niamay ibana do mamarita hosa ima hatani tuhata di hamuaka manami dohot inanami sudihita namarlas ni roha di pestata dohot di mingguta sadarion didok aka nadiba yang go masyarakat tahun masyarakat Indonesia nina ima masyarakat na gemar berbahasa basi. Jadi masyarakat Indonesia adalah masyarakat yang gemar berbahasa basi. Toho manang nasotohoi bah hitama rupani manibangi. Bahkan bahasa basi itu sudah membudaya ngagabehira pangalaho nasotar sirang be sian hita molodak sala au diaka tau-tau nasalpu adorakso berkembang dope aka media natai dan waeng hola televisi dope rupani adong do memang heasanga iklan songoni bukan basa-basi. Dah ku ingat persis apakah itu iklan rokok atau iklan makanan atau produk-produk lainnya. Alai na pasti na nang dohonon na marhite iklani bukan basa-basi. Apa yang diperjualbelikan, apa yang dipromosikan, yang dipromokan itu adalah benaran. Bukan basa-basi. Kira-kira seperti itu pesan yang mau disampaikan. Nah, kenapa itu penting? Barangkali si pembuat iklan ini tahu kalau masyarakat Indonesia itu gemar berbahasa basi. Dia macontona rupani molotadok na lomorohana marbasa basi. Ay molo adong tetanggata martetangga do hita kan ngata boto rupa ni tiap pagi do nasida lau tu kator japitu Yesus jamono jala tiap sore do no mulak jamopat Yesus jam 5 alai demi memaniskan suasana laus menunggu do tadok enek tu kator dohamu nita do muse Hape kata boto tu katori, dung mula kan no siak kator, nang mula dohamu inna rupani. Songoni ma sian manugut botari
sian hari Senin sahat tu hari Jumat. Ngata bereng ngadi do na nari Senin ni dono na depe musi hari Selasa. Na tu kator doa mueda ina. Roma hita musi mado idu eda. Na mula doa mulai na ungale. Yesui lewat mahita rupa ni siat julu ni jabunai da itor hatok doido singgah mulai na kabasa-basi doi au sugari toho hita singgah dohonon da dora nambar gai doau olo do rupa ni ro tamu itu jabu anggoti kinatal sono ni akid doau gudang dua ka si panganon gudang dua ka minumat di jabu gudang basa-basi noni takas do diudang rohamu tu jabu open house inna do alayolo do sipata ngamar nonang inat tai sian jam sada tujab tolu ngasude di hatai nasida alau jo halaki tu Singapura sehingga tu Cina saat mamusi tu Amerika disangaho kalaki do tu Rusia ngai taringoti halaki si George Bush ditaringoti musi si Kennedy dan lain sebagainya ngabudang alai lau mulak anon dung lo jana makatai mulak majau eda teh hatuk na eda hai baru do pe ita nambak katain habe ngatu lujum ibaga sarrohana bahasa manak senak kini nganon unang tu eda hatuk na inda nau tabuna ngai pitui idok mamuse jolo manga juita hape ngatu lujum dangarung mangalop pada ayang guna tohodo rupani neng mangan desan nakid doho basanna alaya kinau akahita naisonon bukan basa-basi he anggona huboto buruni halak kita hola rota muena tujabu itor tuda purdo parjulu iparadi maka natabu aliati buhado ala di budaya nakiningani nga gabe basa-basi be jolo manga juhita jolo minum juhita inna ayaw sugari serius na jolo mangan ay bitaho jolo mangan mainna pasti do luja ay maksud tuyan nakinyan ay holan napatamao do inna ay sunarok si pangano di jab ay makata ay do halaki di si dangadong rupa nina gabe mangalopa akaima contoh na rupa ni basa-basi siat telepope olo do buti oras ay sibuk kamu inna dakpola inna HP lagi mamakur do buti itinggal lo mapakur nai itiup mahemponon adang mengganggu inna dakpola eroja sotokid dai na Roma hamun Roma to ngalar ngilur sudima muse dinonangi lau mulak lama jua te ngamang repoti nadak pola HP sasito na ngamang ganggu be rupane kehadiran nai nasibu duamu nita rupane di teleponi alai Roma hita mado daang nita HP ngamang ganggu be bahasa meko saunari ibana ro na mga repoti duaw ninna daaw HP sesungguhnya nunga mga repoti akaima mungkin gudang dope aka basa-basi na masa di tonga-tongata sahalinai setuju manang nasu setuju hita di si tapi itulah kenyataan sering hita berbasa-basi manga kamu minum pamu sehingga maju hamu nita HP sasitona dangapala songoni di bagasan rohana imanakin nani dok nai budaya basa-basi baga duau di bereko inna kan badang mungkin dohono tarwada ate pasti do alayang ko di roha baise mabuti ate dan lain sebagainya buah ngacantik bau di bereko inna nga gateng be ibereko inna bah omong gateng
sian si Sarukan. Do si Amitabh Bachchan. Ngateng mau sian sanibanan waing. Ay mo lo dohonot tanon natohonai bahwa lo gawe perbedaan nate. Itulah basa-basi demi memaniskan suasana, mulut mengucapkan perkataan walau hati bermaksud lain. Perkataan tidak sama dengan perbuatan. Pernyataan tidak sesuai dengan kenyataan. Mungkin molo istilah nuaing, istilah na lebih keren di prank. Ya kalau di YouTube be adong prank. Adong na pura-pura pengemis, adong na pura-pura gembel, adong na pura-pura miskin dan lain sebagainya. Ima prank. Jadi boido jalan satu kinai. Masa mon kabasa-basyo do taka prank. Apalagi madapoton tau baru non, mudah-mudahan dangadong prank di siate. Ay madoko kata mahita sada-sada. Oloma burjuna mau mulai tahun non. Olo paba ikon ingotom muna na mi yama siap mantap inam kan. Au pepa soni nama dangulah aku besi songonin na mantap. Berek kamu dak pola 1 tahun 3 bulan prank doi sudi merbaris sampai sahat 7 jam pak mahitan nom masih dok hata. Iya ma, aku mulai tahun depan rajin aku membantu mama, membantu papa. Mantap. Prank doi. Jadi hita pe ama tu ina tu ama, natoras tu dak danak tu natoras ngadi prank be. Ya saling memreng mahita na manguluon. Horas na memreng, bahoras na di prank ate. Horas na mangototoy, horas na diototoy. Hamua kadongan saha porsiaon ima molo hajol maun. Bohado ang gode bata. Hiado hita di prank. Hiado tuhani marbasa-basi tu hita. Molo so pitor tajalo pe natapangidui di bagasat tangyak tasya tuhani. Buah na di prank do hita. Na marbasa-basi do tuhatai iko pasu-pasu aku dohoin na. Kupikir dah. Jadi tiki ujian akayana kotaon. Ingat ya. Jadi salah satu pertanyaan saya, apa yang sudah kau lakukan untuk orang tuamu? Gudang maidok nasida. Tak pola hupa buah. Ahado pemusena yang bainommu. Di sini yang menarik. Buat saya ini yang menarik. Apa yang kau lakukan lagi? Rata-rata mama dok, aku mau membahagiakan orang tua. Alamak. Sahira muslimin musliman mau neraku mau. Ya insya Allah nanti bapak mama akan saya umrohkan, naik haji. Begitu kita tanya konkretnya apa, bingung dia. Saya bilang membahagiakan orang tua itu tidak dengan, bukan harus dengan materi, dengan bersikap baik, yang konkret-konkret aja dulu, gak usah melambung setinggi langit, bermimpi tapi tidak bisa digapai. Ay molo naing umroh, don naik haji, esok pelariko tepengmu, angguado kepeng na, merdala dui. Yang biasa-biasa aja, yang bisa dijangkau, nanti pasti saya yakin begitu dapat nasihat nanti banyak ini prank. Mudah-mudahan dari hati ya. Ya ma, aku udah malua. Hita pian nonakan na tua-tua, ngahu pa ingok nasida. Molarong dapat madok songoni itu na tua
Tu na tua-tua madok tu hamu paingot tamu ngani kutu nasida. Roma hitan no madok imada. Karena hona mananggung dosam inna kan? Inna salilinguni si mananggung dosa na. Malua dang na malua siya dosa daw. Ay tanggung jawab ni natoras omani akaya nakoton 20 tahun naik kamar pada Tuhan nok kamu di son. Naolo dohamu manugunugu ya nakomuno manada tuhata. Olo inna kan? Buonon na may 15 tahun manang 20 tahun naik soko kalakon. Ido na malua siya pakakungi saliling nao dihakungi natorasna ido hatanya detai. Masih dalam lingkungan orang tua. Tapi sesudah sidi tidak lagi. Jadi tak ada hubungan itu dosa. Ya dewasa, mandi sendiri, makan sendiri, tidur sendiri. Aku nggak bisa tidur, Mak. Nggak bisa tidur. Buah. Si malolong nado si malolong. Naima dewasa asing maju atong namar manja-manja teh. Hita pe olo do soni nawak nang matue hita molo jupa do na tue-tue manja-manja do pe hita. Saya taingot saya songon umur SD do pe hita to. Karena marna tua-tua do pe arong na tua-tua nan wai. Unang beta dok songoni ya kamang do tamu inang. Hamu mana menanggung dosamu dangi. Ai si tanggung dosa na bedo. Ay mulai tubuh hita nga mardosa hita. Jadi nasalilingon, dak kamu menanggung dosana, kamu tanggung kamu dosamu, lo tanggung nasida dosana. Malua nasida, maka tidak kon haporsiaon na. Ay tikitar didi, natoras na do maka tidak ko kaporsiaon. Anon menyaksikan nama hamu, nasida nama maka tidak kon, au porsia di debata ama, au porsia di Yesus Kristus. Au porsea di tod di porbadia. Au porsea tu debata di dok na tua-tua kudangin na be. Ido lapatan ni na marsiajar. Alay yang guti kitar didi kat di jolo di dok manot tu nasida. Atau katidak ko kamu maju ha porsea munai. Edang muki katidak ko non ni anak kotai ha porsea na ngwek-ngwek dope. Asa tabereng urutan nai rupani buti. Jadi molodang malua dope geleng na ingot tamu utang muna doi akan atoras. Isu tung dipikir SIM surat izin menguli manang surat izin menikah. Nah adong do tanggung jawab adong pada na baruo di joloon iko buanotai. Nah dung ditogu-togu. Ingat anak-anak saya katakan tadi jangan berbasa-basi dan jangan prank orang tuamu. Jangan nanti, ya ma aku baik-baik. Mulai hari ini saya katakan, ya salah satu ciri orang yang dewasa itu, ia bertanggung jawab terhadap dirinya dan terhadap orang lain. Bentar lagi kalian disebut menjadi dewasa, bukan anak-anak lagi. Tapi kalau masih anak-anak, kalian macam-macam, ya kita masih memaklumi, ya namanya juga anak kecil, masih anak-anak. Ini bukan masalah postur tubuh ya, bukan masalah badan, tapi masalah sikap. Jadi jangan prank nanti orang tuamu, jangan prank opungmu, jangan prank amang borumu, udamu, bapak tuamu, abangmu dan lain sebagainya. Dan tunjukkan nanti bahwa kamu memang sudah layak disebut dewasa. Songoni mahita akan atoras. Unang preng hamu akaya nakote. Unang marbasa-basi hamu tu nasida. Asa betul-betul nasida songon natahirimi. Imanuaing ngulutau. Jadi jangan ada prank, jangan ada basa-basi. Molo didok songoni do tuhatai dah. Molo didok tuhatai tu hita nuaing marhiti hatana. Roma hamu tu au hamu akan aluja jalana sorat asahu pasona kamuina.
Itu bukan prank, itu bukan basa-basi. Itu yang sebenarnya. Masalahnya molo gabe adong akan nama satu ibarat ati bohado ibana nasoro tu Tuhani. HP udangan ni Tuhani ganu pari ganu manogot ganu tiki Roma hamu tuawinna. Dang na diprengi sudi hatani debatana tarsurak na di Bibeli itu bukan basa-basi. Itu yang sebenarnya. Itu benda saya tadok ditangyak tay amin nita molo nga tadok amin iman na tutu si tutu. Baunang dung amin gabe lam disihita lam ragu. Molo didok di hatan itu hatai say na dong anakku dohamu rasi rasa ro ajal ni hasianganon dang basa-basi noni. Ya Tuhan berjanji dan Tuhan tetap di dalam janjinya. Dak ya Mose debata di padanai. Dang basa-basi molo didok Tuhani aidak tarulahamu agia angko somardonganau. Kamu tidak dapat melakukan apa-apa tanpa aku. Itu firman Tuhan yang sebenarnya. Dan kalian sudah belajar firman Tuhan. Dan nanti akan diingatkan kembali, harus tahu yang mana yang benar dan mana yang jahat. Itu kemudian ciri orang dewasa. Memilah-milah yang mana yang baik, yang mana yang jahat. Jangan sama hidupnya dengan hidup yang lama. Jala ido akamang dohot tamuinang natapestaho di natalon sudi baga-baga ni debata na binagabagahon na marhiti akapanurirang na di pada narubi taringo tu Mesias si paluay nunga nyata jala tarida marhiti-hiti diri ni Jesus naro tu portibion. Jala ido na nidok na gabe daging mahatai firman itu telah menjadi manusia dan diam bersama-sama dengan kita. Didok nakit dia sepelalui dang tatada dak taida debata secara kasat mata kita tidak pernah bertemu dengan Allah. Ya mulu adong nama dok pajupang dua nakit doh Tuhani. Ahai dok, hello inna. Dak tohoy. Si Musa naik pajupang doh debata holan naik jonok jangan dekat. Gabe marhite-hite garanya pido di berek si Musa di raba-rabai. Ditiki ditugu-tugu debata bangso Israel haluar siap Mesir marhitia hado debata patu duo dirina. Marhite obun ditiki rolas nyari gabe sio nasida medalani aka ari-ari ninguluna. Ditiki mardalan nasida borngini Roma natiur. Di baes sinodak tu nasida asa denggam mardalan nasida. Dang preng noni, dang basa-basi noni. Dan memang itu dialami. Jala hamu akadongan saha porsyaon, ido nuaing nanaing dohonon natuhita marhite perayaan Natalon. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dan kita telah melihat kemuliaannya. Ha adongon ni tuhatai, keberadaan ni tuhatai, taida tahilala marhite-hite Jesus. Haroro ni Jesus tu portibion. Artinya segala perkataan Allah yang berabad-abad lamanya itu sekarang berubah menjadi kenyataan. Firman Allah yang abstrak telah menjadi sosok tubuh yang konkret. Dan itulah sebenarnya yang terjadi pada kelahiran Yesus. Dang be poso-poso naso berdaya tabereng. Tapi sosok pribadi yang tangguh, Tuhan yang siap menopang kita. Molo didok saya dongan aku dohamu rasi rasa ro ajal ni hasianganon nina dang basa-basi noni, dang preng noni. Upikira kamang doh tamuinang om manuaing natahalatco di perayaan Natalon. Gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaw.
nunga tahamolateho padonganyon na diakari nauk salpu. Porsia mahita. Jesus na sorang jalana tahalat sosonari, donganan na duhita saunari, donganan na duhita marsugut, donganan na duhita haduan, rodi sa liling ni liling na. Ima natal na sesungguhna. Ramotan jala toktong say donganan ni debata mahita madalani sude aka ari-ari ni ngulutay. Lausongonima hita saluhut na dison nangakanatoras donganan ni debata mahamu manugunugu pagodang-godang akayanakon na pinalumehon na Tuhamu. Demikian juga anak-anak kami. Tuhan akan menyertai kalian kemanapun kalian akan menggapai cita-citamu. Semoga kalian menjadi anak-anak yang baik, anak-anak yang sukses, yang berhasil, tapi terlebih menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Di pasu-pasu Tuhan tamahamu akan natoras, naung mangalehon yang terbaik tu akayana komuna. Yakid dua audisi, dangadong natoras na so mangalehon na dumingga tu geleng na dumingga na ido di lehon. Ditabay ma akagajang niumur dihamu akan natoras, jala di lehon hahipason. Adong dopiak katugas ta, tu akarina mangihut marhite-hite nasida. Laos songoni mahita saluhutna namarlas niroga di pesta Natal sadarion. Tuhat tama nama masu-masu hita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate matuhan dihatam na badiai naung mamakulingi hami. Jala ido tutu huha porsiai hami. Di tonga-tonga nami doho. Jala rapon hodo hami. Mangula akasulaw nami. Rapon hodo hami mamulus aka ari-ari ningulu nami. Rapon hodo hami Tuhan patuluson aka nahusakapi hami. Madungdung aka nahurencana ho kami di parnguluon nami. Asi maroham di hami. Pasu-pasu las ni rohanami sadarion. Pasu-pasu aka ruas ni huriam. Tarlubi akayanakon nami nanaing makatidakon haporsiaon na. Suaksongonima aka natoras na mabuad niya nakon nanaing tardidi. Nangakayanakon nami nanaing pasu-pasu mo Tuhan marhiti-hiti padidion na badiay. Ibur-ibur magodang manasida. Daw siya nakasahit panahit. Jala toktong di bagasan padongan yomu. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Ta tomu-tomu ma hatani tuhata marhite buku ede 500 siap lalu ayat sada dohut udutna laos tapapungu ma peliata. Adongan no sada kantong disi untuk kas Natal tapasahak ma di bagasan las ni roha. Joy.
kamanami dohot inanami sahat mahita saunari tu acara padidion nabadia taparade ma buku edeta sian buku ede 146 ayat sada dohot ayat 2 ditiki marede hitanon hupangido hami ma tu sude akan atoras nama buahnya nakon natardidi asa jongjong mahamu di inganam munabe hu ma diabing yana kota. Manami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan nakada danakon say asimaroham jalo manasida gabe anakomu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan natoras ni danak nama buan danakon sididionon tangiho kamuma hatani Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion ni namadok akasisiana podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot todi porbadia ajari hamuma nasida mangaradu ti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingot mah sai dong anakku do hamu ganu pari rasa ro azal ni hasianganon manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai na so porsea hona uhum sogut tangiho kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma luas samuma akada danakiro tuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido harajaun ni debata na tutudo na hudokot tuhamu manang isepe anggo sosongo danak ibana majalo harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma kada danaki dia pehom matangan na tunasida mamasu-masu nasida atong tuhamu natoras pinangido ma hati dako kamu majolo hapor siautai rak mahamu mado atong alusi hamuma hata nahusukutonon. Di pangido hamun waing di dio nakada danakon tu bagasan ni nahina porsiaw muna.
alusna dipangido rohanami. Naolo dohamu mamodaya na komunaon asa diboto jala diuhuton nasida hatani debata. Naolo dohamu marsuru nasida tu gareja dohotu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahap manasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadiai Roma sasa keluarga tu jolo na asing boima hudul jomuse di inganan Nabi. Ale Christian Yoel Tambunan, kudi di mahotu bagasan guarni debata ama, dohotu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajaun naro di saliling nililing na. Amin. Nggak apa-apa. Iya. Iya. Nggak apa-apa. Oke. Iya. Ale Lydia Asira Silaban. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajau naro di saliling nililing na. Amin. Ganda tua Jetro. Ya. Ale ganda tua Jetro Immanuel na 70. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni to di porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajau naro di saliling nililing na. Amin. Ale Rahel Risna Leora Manik. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni to di porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajaun naro di saliling nililing na. Amin. Ale Jiva Mariastia Sitohang. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama,
doho tu bagasan guar ni anak na Yesus Kristus, doho tu bagasan guar ni to di porbadia. Amen. Sai di pasu-pasu Tuhan de batama ho di habawot mon tu harajau naro di saliling ni liling na. Amen. Ale Kinomi Clarissa Purba. Udidi maho tu bagasan guar ni debata ama, doho tu bagasan guar ni anak na Yesus Kristus, doho tu bagasan guar ni to di porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon tu harajau naro di saliling ni liling na. Amin. Ale Ronauli Ozora Tampubolon. Udidi maho tu bagasan guar ni debata ama, doho tu bagasan guar ni anak na Yesus Kristus, doho tu bagasan guar ni to di porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau naro di saliling ni liling na. Amin. Ale Tania Basaria Sihombing. Udidi maho tu bagasan guar ni debata ama, do tu bagasan guar ni anak na Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni to di porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau naro di saliling ni liling na. Amin. Jongjong mahamumuse natoras dengan amuna martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada danako tuho jala di jakoko do nasida gabi anakomu marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen nasida di tanoon. Jala gabe paneat di hanguluan na saliling ni leleng na. Asima roham doho dia kanatoras ni danakon. Sai pargugui jala ajari manasida manugunugu danakon tuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaumu. Amin. Hudul mahamu. Tauduti mamuse ulauta sahak mahita tu acara nama katidakon haporsiaon. Marede hita sian bukuede 150 ayat sada dohot ayat tolu. Di ayat napatuluhonian non jongjong manatoras di inganan nabi. Suasonima nangakayanakon nami jongjong mahamu di inganan muna. Marede mahita.
Marhite-hite goarni debata ama, anak dohotodi porbadia. Amen. Hamu ali natoras ni danakon, di ida hamudo yanakom muna, haholongan ni rohamuna, jongjong dison. Tama jumulu madok mauliati hamu sadarion tu debata, ala ni sudi asini rohana nasailaon. Ay di pangulu do nasida rasi rasa nuaing, jalasanga di boto nasida hatani debata doho dalan tu hanguluan. Alai tamado ingotom muna sadarion akapabahena muna tu aka anakom munaon. Aidang dilehon debata akadak danako tu hamu asa adong donga-donga muna mangula ulau sabing. Alai asa ditugu jala diajari hamudu nasida mangihuton hatani debata. Ido ubahen nadilehon. Ditangyako kamudu ganupari yanako munaon nasailaon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamunu aing kurang ni pabahena muna taringot tua kayanako munaon. Tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna. Martangiang mahita. Ali amanami amani nasa natargoar ama di banua gijang doho di tanoon. Say tangi homma tangiang namion, jakom makadak danakon gabe ianakom. Asima roham, lehom matodi porbadia itu rohana sida, asa gabe sisiamu nasida rodi saliling ni lilingna. Molotung nahurang pabahenan nami nasailaw tu nasida, say sesamay, say unang matargasip nasida, jala unang loas mago manang isi nasida binahen ni pangalahon nami i. Asima roham sahat tu tangamu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma natoras hamu aka danak nahinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing dijulu ni debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna. Doho dijulu ni huriaon. Nunga diboto hamu lomo doho sugo ni rohani debata. Dang tarbahe kamu be marsidalian sugut diari paruhumani. Molo ingot rohamuna diaka ari ni ngolumuna naung salpui. Tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sudi asini rohana. Jala molo diingot tamu akapabahena muna nasoture. Ima neang doho langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhu dosa muna. Tama marsabi hamu sadarion marningoti. Buah kamu ma luhut na tu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna nause humoko perdosa na manopoti dosana. Alai paubahamu marohamuna huhut pukahamuma parangenai baru olak ni sadarion. Asa dalana muna dalan naguguti na marhapatean tu hanguluan si saliling ni lilingna. Atong alusi hamuma na husukutonot tu hamu dijulu ni debata doho dijulu ni akadongan na pungudison. Parjulu di parhatutu rohamdo hatani debata na ginurohomu nasailaon. Ido dalan tuhanguluani napaduahon olo doho sian nasaroham tumudalhon saluhu dosa. Jala olo doho tujuluanon mangihuton hatani debata rodi hasusuda ni bohalmu. Napatuluhon olo doho makanguluhon haporsiaw nasitongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan songon natarsurak di padan narubi doho di padan naibaru atong marpada doha munuaing doho debata nabadiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot haporsiaw muna. Martangiang mahita ali amanami jala debata nami suru mato di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus kuleho kami marohanami bahen ingananmu olak nion rodi saliling nililingna suraton jala sahapi matusi sude naung hului hami
Sai paujung ma ulau na pinangidomi di bagasan rohanami. Ramoti mahami sasudena, unang tung hamaguan sugut manang isesian hamion. Togu jala iring-iring mahami ganupari, asasahat tami tuhanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hupangidoma Tuhamu aka ianakon nami nanaing makatidakon haporsiaw na, hati dako kamu majolo haporsiaw tay, rak mahamu madok. Ya, silahkan duduk kembali. Roma 22 halak. Upangidu hami matu situan nami asa geser hamujo tujulu mimbar kecil. Hata si paingot di si Sabrina Meine Libe, Efesus onom ayat 10 sada. Soluko kamuma pahean si jata nasiat debata, asa taralohamu uti-utian ni si bolisi. Kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Allah, supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Parangehon mahatani debata na ginuruhomi aido hanguluanmu. Hata si paingot di si kana melikson sinurat. Filipi 4 ayat 10 tolu. Saluhu nado tarpatu paau marhite-hite ibana na margugui honau. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Parangehon mahatani debata na ginuruhomi aido hanguluanmu. Jalohamuma pasu-pasu siat debata amata dohosian anakna Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani debata maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Bereng warai. Bagus. Hata si paingot di si Chelsea Stefani Adirinda Siregar, Pesalmen 37 ayat 4.
Jala halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho pidangidoni roham. Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Parangehon mahatani debatana kinuruhomi aido hanguluanmu. Hata si paingot di si Monika Saputri Purba, Pesalmen 107 ayat 2. Puji majahoba ale todiku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Pujilah Tuhan hai jiwaku dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata dohosian anakna Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata maho maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Hana Junita si Majuntak. Markus 8 ayat 34b. Nasa nagiot manghihutonau di suadaho madirina dituhuk masilang natuibanai dihutom maau. Setiap orang yang mau mengikut aku ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya dan mengikut aku. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluanmu. Hata si paingot di si Angelika Anggi Panjaitan. Efesus 4 ayat 24. Jala suluko kamu majol manai baru natino pasumatu debata di bagasan hati gora dohot hapolinon namar hasitongan. Dan mengenakan manusia baru yang telah diciptakan menurut kehendak Allah dan di dalam kebenaran dan kekudusan yang sesungguhnya. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi aido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata dohosian anakna Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasa najat. Jala didongani mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Christian Agustinus Hamonan si Majuta. Lukas 10 sada ayat sia. Aupe hudok matuhamu. Mu dohamu tuktuhi hamuma saina ukapodo di hamu. Oleh karena itu aku berkata kepadamu, mintalah maka akan diberikan kepadamu. Carilah maka kamu akan mendapat, ketoklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi aido hanguluanmu. Hata si paingot di si Gabriel Kennedy siahaan 2 Timotius 3 ayat 10. Aina sasurati sinihaton di debatado jala hasea mamudai mamicang pauliulihon menugu-nugu di bagasan hati goran. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran.
Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata dohosian anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingo di si Fartugi Sinaga, Heber 4 ayat 10. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habang sa parasiasian, asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asini roha hita, bahen pangurupio ditiki halehetana. Sebab itu marilah kita dengan penuh keberanian menghampiri tahta kasih karunia, supaya kita menerima rahmat dan menemukan kasih karunia untuk mendapat pertolongan kita pada waktunya. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluanmu. Hata si paingo di si Andreas Christian Tabunan, sada Petrus 5 ayat 7. Tingga ko kamuma nasa nahinol sohon ni rohamuna tuibana, ai disarihot dohamu. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab ia memelihara kamu. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata dohosian anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingo di si Jeffrey Christian Pakpahan, poda saplonom ayat sia. Rohani jol mamarsakap dalanna, alai jahu bado napatot tulakana. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluanmu. Hata si paingo di si Jonathan Benedictus Tambunan, Filipi 2 ayat 5. Songon parrohau ni Kristus Yesus ma parrohau muna. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Parangehon mahata ni debata naginuruhomi aido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata dohosian anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin.
Hata si paingo di si Alfredo Gokmatua Marpaung, poda tulu ayat onom. Sai ibana matada di nasa dalammu, asa ibana patigor akadalanmu. Akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, aido hanguluanmu. Hata si paingo di si maruba rizki siahaan, Parjamita 12 ayat 10 tolu. Pangaripunan ni sudepo danaung itabigi odo, habiari debata, jala raduti akatonana, ai ido inana si ingoton ni ganuk jolma. Akhir kata dari segala yang didengar ialah takutlah akan Allah dan berpeganglah pada perintah-perintahnya, karena ini adalah kewajiban setiap orang. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi aido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata dohosian anakna Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Roma 7 akayanakon nami, tabigima edesian nasida, atik pesya buku edde, alai omma padan nasida, omma jaji nasida, pabua nau makati dako kaporsiaon, jala nunga masuk nasida, tu ngolu nai baru, gabe jolma nai baru. Jesus,
mamang dohot tamu inang, kurang lebih nasida marguru satao di Huriata, kupikir gudang dunia jarhon. Soal di jalon nasida manangdang, suku kamu manon akayana kota. Alai yang kami merasa ngagudang nian nahwa jarho kami alai sian pardalanan ni namar siajari totu nidok dosian awal tu nasida iko kupilih do tulu halak nagabe yang terbaik dari yang baik. Jadi duk songoni hupapungu sude aka nilai dohot aka sikap nasida nasalilingon gabe dapo tahu matulu sian 10 talak menurut kami na terbaik duku bere kami akan nilai nasida dohot di aka kehadiran na parjulu ima iana kota Jonathan Benedictus Tambunan. Maju ke depan. Ya. Jonathan Benedictus Tambunan, na paduahon Chelsea Stefani Adirinda Siregar, dan yang ketiga Jeffrey Christian Pakpahan. Oma na pinatujulu sian nasida sudedo dengan nakayana koton. Las doroha jala komunikatif do nasida tu kami jala termasuk aka na aktif di aka persiajaran. Yang terbaik ya pasti ada, tapi semua kalian bagi saya terbaik ya. Moliate, selamat tu natulu jala selamat tu akan asing. Ini kado dari gereja, nggak seberapa, tapi mudah-mudahan ini nanti menjadi kenangan yang sangat berharga dan sekali seumur hidup ya. Ini nomor 2, ya tasnya besar tapi isinya mungkin nggak sebesar itu. Nah, kenangannya yang lebih besar. Oke, selamat sekali lagi. Ya, selamat. Ya. Pulanglah kalian ke tempatnya. Ke tempat ini maksudnya, bukan di tempat duduk. Iya. Martangiang Mahita, hamu akan apinar hamauli debata nunga gabedongan sahuria jaladongan sapangano kamu mangaton parpadanan nabadiei na argasi tutudu hamu ditubus unang ului hamu bedosa doho sibolis ramotan di debatado hamu maralohon pangagoi asal matoktong rohamu na tuibana jala tugihonon na dohamu masuk tu harajaon Banua Gijangi. Alia manami na di Banua Gijang asi maroham di nasida akan napi nasaha nuaik tuho. Sai ramoti manasida marhiti-hiti to di porbadia. Sai pahot manasida di bagasan padan naung niuluan nasida nakining. Sai parbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsiaun nasida tujuluanon marhiti-hiti parangen nadenggan. Amen. Laus tadeho ma bukuede 700 sada nakining. Moloso muncul pe di layar taida bema di hempota 700 sada laos mulak ma aka yana kota tuhudulana. Sambil bernyanyi anak-anak kami kembali ke tempat duduknya jalahu pangidu hami mahita jongjong saluna. Jesus Tuhan,
kon mapiliata tua dupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriamdo di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say sao malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siap ari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu, selamat Natal madihita salutna. Masih tabia mahita di habirang siamuta kamangdo tamuinang. Laos songoni mahita no mulak, tadok ma selamat Natal tuaka dongata. Jalahu paingot tami tuaka ianakon nami. Nau makatidakon hapor siaon, rap dohok natorasna. Itor habis ibadaon, itor tauduti ma tu ulaun nabadia. Nama katidakon hapor siaw dohok natoras sotu ngarok kita namulak jala oma songon naparjulu di nasida maka tidakon hapor siaw na ikod dapingamuna dotong songon natoras sabuna mauliate itu akan natoras nidak danak naung mabuan yanakon natardidi molo so masih jalanga pehita boras dihadakadangan nati akamang do tamuinang horas nakso masih jalangan. Iya, oras marita. Silakan yang sudah CD ke depan. Silakan yang sudah CD ke depan. Sorry. Jolo bulus ma jolo selesai na tardidi. Satu-satu ya. Habis ini yang lepas CD langsung foto di sini sekali bersama-sama. Foto masing-masing nanti ya. Nanti sesudah kita selesai perjamuan kudus.